Hala, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Alright, mga tugang, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato niyang pong aldaw na ini, mga tugang ning Friday. Biyernes po ganyan, sa mga devotees po kan Santo Cristo. Ayan po, don't forget that then, sincere novenas. Ako po ito na lingkod, Mardela ding iba, salit sana. Pero tiyan, iba na po kita hanggang 12 o'clock. And supposed to be, ang start pong ito is para sa DOST, no? Sa diskusyon. Kundi nag-request po ang ating mga ka-friendship sa DOST na next week na lang po sila mga program. Medyo nagkaigwa ng diit lang na adjustments. Duman po sa indang mga magiging guest ko for today. Kaya diretso kita. Pero hanggang ano lang kita, ha? Tama, Jerome? Hanggang 11 lang ako? Ha? May DTI po mamaya pag 11 o'clock to 12 o'clock. Yan po yung programa kang Department of Trade and Industry para po ma-update kita kan sa inda pong programs at saka iba pang mga batas na may kinaraman po sa tuya pong consumer rights, no? At saka sa mga dapat datong giribuhon kuning kaso may mga nandaluko sa tuya, ha? Okay? So, as in, siyempre, pagputap ng mga negosyo at saka pagkapadanay po kaya. Kanina, nagkagawa po nin ang DTI programa para i-geotag na yung sa tuya po na pili, ha? Na parang pag sinabi mong champagne, alien sa France. Pag sinabing pili, alien sa Bicol. Sendo ka, boss. Welcome po sa programa. Ano man sendong pinagigibo sa kanya na imang ka mo sa mundo. Sana po ay okay ka mo. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa muya pong kapag-iribarigdi. Sa muyang technician, Kuya Nems Flora. Yan. Happy birthday. More life, prosperity, and happiness. Sino naman sa iba pa nag-birthday? Kailan ba yung birthday ni May Mayores? At saka, siyempre, naman po sa mga kapwa ko seniors, good morning po tayo sa mga kapwa ko seniors. Dahil magparamundo. Relax na. Gusto ko, happy ka. Yan. Pagkatapos, mag-inom ng dakol na tubig, pagkatapos mag-exercise at saka kumain po ng masustansya. Kaya po mga kailangan na natin, no? Di magpara-stress ta. Gurang na para-stress ka pa. Enjoy na ng buhay. Madali na ngunya ng buhay, ha. 72 to sana. Pag nakalampas ka dyan, yan, happy ko premium baga. Pag nakalampas ka, 80, may premium 10,000. Cash gift yan, ha. Tapos sa 85, yan, another 10,000. Pag 90, another 10,000. Pag 95, another 10,000. And pag 100, 100,000. Ayan. Tapos may letter of felicitation o congratulations from the President of the Republic of the Philippines. Kasi gwapa ng ano. Ang probinsya pala nagtataon ng 50,000 sa mga centenarians. Yung ginunon mo, ha? Kaya magpa-halaman ng buhay mga ka-seniors. Well, para problema. Kabariyayan ng mga parsaraway ng mga akin, ano, para problema ka mukha. Lado technical, kasama ito po dyan siyempre si Ronald Baldo.
Saka si Jerome Nico Martinez, ito pong IT sa DCGB Social Media Department. Katuwang-tuwa na ito pong mga pagriba dyan. Ali po sa Cat College. Ang ating mga OGT sa nakatukang niyan sina CJ Morante at saka si Aldwin Andes. Pagkabus, Sa newsroom, yan, Jenny Matthew Balyeran kasama natin. kahayan paut. Pagkatapos duman sa luwang sa Mega Force Patrol, sa padagos ng pangalap ng mga istorya para may balangibog sa Banwa sa mapukar ng mga turog sa pansitan. Yan po yan siyempre ang ngayon, sumuyang Chief of Reporters, Field Commander Jimmy Nasalita sa 3rd District, Pading Jomar Bien, duman mga tugang sa 1st District, lagadi po siya from TV to Santo Domingo and vice versa. Pagkatapos partner Al Armario, yaon man mga tugang sa City Hall, asin sa mga pangyayari dyan sa sur na party kan Ligaspi. Si Baby Angel Mustasa sa Regional Center Site asin sa Ligaspi Port District. Antang yaon man mga tugang sa Daraga area si Joshua James Bino, asin duman sa Kapitolyo Provincial, asin sa Ligaspi Port District. Sa mga opisina dyan yan po dyan si Karen Nicole Ala. Kami po kabos minasaludar mga kabayan sa pangalan po ni Boy Mata sa Mobile. Good morning everyone. Diretso na po kita, abante ang crew. Tugang na istorya na ako nakita mga tugang sa pag-resibi ka mga reports ka mga pag-iribat ha. Kung tatulos mga tugang si Baby Angel Mustasa, kadakol na mga nagharanap trabaho ngayon di. Baby Angel, good morning. Close kami in. Yes, good morning Sir Mar. Good morning sa tayo mga paraantabay. Pagkahali Sir Mar duman sa trabaho, Oh. ngayon naman ako rin Sir Mar sa sarupang importanteng aktibidad kan local government unit kan Legazpi, ining launching of information na IEC materials manungod ini Sir Mar sa pangangataman kan sa tuyang kapalibutan. Mantang Sir Mar day pa nagpupon ining aktibidad na ini, mas masabutan ta kaibahan po niyan Sir Mar si Engineer Melody Azur na pamayukan City Disaster Risk Reduction and Management Office kung sa masabutan ta Sir Mar kung ano ining mga IEC materials na ilalansar mo niya na pagkaaga. Engineer, good morning po. Nasa ibang linya si Sir Mar de la Cruz po. Good morning po, Ma'am Melody. Good morning po, Sir Mar, tsaka sa Gabus na tagapagdanong. Yes po, yan. Ano po ining manungod sa IEC for environmental protection? Opo. Sa ngunyan po kaya, igwa kitang engagement with USAID funded by United Kingdom under the Climate Resilient Cities Nurture Project. So, ang saro po sa mga katayuhan kaining proyekto is mai-establish ta ang paggamit kang nature-based solutions for DRR mitigating measures or soft infrastructure measures. So, saro po sa outputs na required for that is to formulate IEC materials para po ma-disseminate ta po ang tungkol sa nature-based solutions, ano ang advantage kay ini, ano ang benefits na maguguno ta as a community for disaster risk reduction. So, saro po sa mga workshops na nangyari in the past few months, iyo po yung pag-formulate kay mga IEC materials. Yan po, tungkol sa nature-based solutions, igwa man na IEC material na nagibo for early warning like sa pagbaha, sea level rise, paano magtanom, saan pwedeng magtanom, ano ang mga endemic na mga tree species ang pwedeng itanom sa Legazpi City. Ayan po. Ayun. Okay, so pag sinabi niya itong nature-based melody, pwede po paki-expound para po sa karamang gusto ng mga madlang people. Pag sinapo pong nature-based, nagagamit kita kay mga materyales aligned with nature. So, soft measure po ang tawag dyan. So, almawa, for flooding mitigation, aside from building river embankments, mga seawall or flood control walls, sasabayan ta po siya kay pagtanom along the banks. Yan po ang sarong example kay nature-based solution. Paggamit kang tanom or whatever is endemic sa lugar na ito in terms of environment, gagamiton ta ito para masolusyonan ang sarong problema. So, ang solutions po kaya pwedeng hard. Yan na yung infrastructure,
structural measures na pigigibuta, igwaman pong soft. Ang saro sa mga soft, iyon na ining nature-based solutions, mga policies, ordinances na i-implementar ta para maprotektaran ta ang environment, or we work together with the environment. Yung very important yan, no? Na ang manuman ng proyekto should be harmonized with nature. Yes po. Di ba? Kunyan yan eh. Pati ang mga salog, di dapat pagparapa sa dayuton. Yes po. Yun nga. Ang tarungan niyo po sa suggestion, deita daa pagkaagan ki river embankment. Hayaan ta po ang salog na mag-meander maski paliko-liko. Yes. Deita po dahil pagliwaton. Yes, Kasi yan ang pagkaag ki river embankment, we constrain the river depth and river width. Kaya saro sa kausa kang pagbaha. Yan, including karo yung mga wetlands, dapat magparapilapan yan. Yes, sir. Tama po. Nawawara, so parang anong tawag diyan? Parang Natural drain. Yes, natural drain. Pag binago mo ang dalagang kayan, minsan kiklaim din ng giraray kang nature, di ba? Mahanap po kasi ang tubig kiaagihan niya. Pag pinag-constrain ka siya. Yun, opo. So, sana sa mga planners, Yes po. Aram ko si Ma'am Nelly, environmental planner ito eh. Yes po. Di ba? Kasabi na engineer Edvalidoy kito. So talagang very important na isulong ta na ini dahil nahiling ta ng epekto kan sa mga pagparapakiaram ta sa natural na dalagan kan rekursos natural. Yes po. Opo. Okay. So, ano po yan? I-roll out na po tayo yan, Ma'am Melody? Opo, roll out, launching, and yung merong acceptance din ng mga information materials sa mga barangays, coastal communities, vulnerable groups, para po mailaag man ninda ini sa indang mga high-risk areas where they are located. Opo. Maganitong nasabi mo kasubago, Ma'am Melody, na this time, dapat aramon ta kung saan kita pwede magtanom, tapos anong klase mga pananom ang dapat ang itanom. Yes po, especially po sa mangrove. May mga species na itatanong siya sa sarong lugar lang. Iyong, opo. Kung beses po, nagtatanong bako akma, sayang po sa mangrove planting effort, nagagadan man sana sa mga propagules. Yes, opo. Okay. Ma'am Melody, marami pong salamat. Baka po may dagdagang gustong ipaabot sa mga kabarangay ta. Nagantabi po niyan. Go ahead po. Opo, in a nutshell po, ang Legazpi City is proactive man po tungkol sa nature-based solutions. Nakapaloob na po yan as a concept or principle sa land use planning and sa mga zoning ordinance na po. Yes, ma'am. Thank you very much po. Thank you. Dagdag ko lang po, ma'am, ining mga IEC materials na ini, aside digdi sa mga barangay na tatawan-tawan, say na po siya available just in case na gusto pong kami makabasa po, ma'am. That will also be available digitally kung sisay ang gustong makakuha. And then, ini po, initial launching lang po, magkakaigwa kami kay massive distribution and reproduction ka mga materials. Thank you so much po, ma'am. So, thank you so much po, Engineer. So, yan po, mga Sir Mar, si Engineer Melody Azur, City Disaster Risk Reduction and Management Officer at Legazpi. And may mga maniba-iba kaya digdi, Sir Mar, na mga information education campaign materials. May manungot sa sea level rise, Yes. may nature-based solution, and then itong manungot man sa flooding. And mga bisita digdi, Sir Mar, kung duman sa SM mga job seekers digdi, Sir Mar, itong mga opisyales kan manibang mga barangay nagkahiriling ko digdi mga nasa Costales na barangay kay bahan nga digdi si Cap EVP Glen J. Barcelon. So may nalun din sa may partikan humapon, and then ngayon sige si Kapitan Eric Simbrizuela, sabi nga niya, despite nga na medyo harayo ngaya kami duman ngaya sa kadagatan, importante man giraray ngaya na igwa ngaya kami kay ninin kaaraman. Yeah, siyempre, natural. Dahil Yes, na kakonsentra sana sa mga lugar na vulnerable. Yes po, Kundi Sir para Mar. sa gabos, haram mo minsan, mangaya ko duman, matapok-tapok sa nako. Yata ngayon, ay kumaduman. Di ba hala nga sila? Iyan ang kung bako magayon na ugali. Sabi nga ni Ken dahil kang nga maggibo kan, ikakaraot kan iba, tamabalikan sa imo. Yes po, Sir Mar. Okay, sige. So yan, Sir Mar, mapuuna, inidigdi, medyo horolawig inidigdi,
on assignment ako ni Sir Mar, manungod man ini sa tuig bagasaro sa mga advocacy yata, Yes. an pangangataman man sa kapalibutan asin pag kakaigwa man ng inisyatibo tanganing mailikay ang gabos sa ano man na kalamidad sa satuyang palibot, Sir Mar. Okay. Yan, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas, Angel Mostaza, DCGB. Thank you very much sa Baby Angel. Pagali po sa Biyahing Legazpi, Biyahing 3rd District kita. Nasa linya ang samuyang Chief of Reporters, Jimmy Nazarita. Chief Jim, kami Chief. Yes, salamat Director Mar sa mga hinugpanin abo sa mga aktibidad kan Bulkang Mayon sa nakaging mga aldaw hali sa kaitaasan natural pababa ini sa mga barangay na inabutan kan digdi sa Banuan kan Kamalig ngunyan andis WD may mga ayuda susog sa request kan lokal na gobyerno digdi sa nasabing Banuan sa pamamayo ni Mayor Caloy Baldo. Sa ngunyan tabi Director Mar na sa pag-identify na ang lokal na gobyerno kan mga barangay na may epekto kan abo and magtatao pasado sa alkalde inin claim stop tanganing sa aga duro diretso sa rabay-sabay pasil na sa distribusyon sa aga kana mga ayuda araw kan bagas dilata sinibaba at laman kan karton nahali sa DSWD. Okay. Matatandaan ka nakagipasan ng pag ugpa man kay mga abo itong 7 to 8 kilometer radius na mga barangay inot ng tinarawan kan sa karton na mga ayuda hali sa DSWD posibleng dahil pangani ubos igwa na namanin kabot sa agay ni tabi Director Mar. Dakol pala ning naapektaran dyan sa Kamalig na Kamalig na pupuruhan. Kan asphalt nung inabot sa 6,010 families? Oo. 20 mil na katawo? Ubusan nga sa sumada o sa paglilibot niya to tabi Director Mar. Kaso hapon hali baga kita duman sa Mauraro. Nangaragi kita digi sa southern part kan Kamalig, Bariw, may mga evacuees dyan, pasakat sa Palanog, dire-diretso na kita duman sa Mauraro. Malpog yan. Iyo, oo. O tan direksyon kan Paros, pasiring sa southern, pala sa portion kan Piodoran, igwa. Iyo, oo. Basta kung sa inso pala dalagang kamparos, duman man ipaypalid. Oho. Maringanita, bako pa yun maibog. Maibog? Hindi, pero napakadurdag na sugaring, talaga parauran. Bakong arog kay itong so, pag may ascolum talaga, o may asplum dyan sa nahalangkaw, na talagang ito. Ay, matindi ito. Pati, kunyan, minaog ba ito? Nagsisiro visibility. Minaog ba ito? Puto-puto. Inabot ako ka to dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Oo. Di kinarigos ka. Di, ano bagay, libre ko rikong ito. Magatol sana. Okay. O di, magayon ang intervention dyan kang kang Kamalig. Dispersos kan lokal na gobyerno in natural so DSWD tali so DSWD an ayuda. Ano importante dyan? So, koordinasyon. Automatic man ang trabaho kayo ni Mayor Caloy, ni Paring Caloy, pagkatapos ni Dr. Negrete. Yan. Kuan man ini maray man ang tandim kan na local chief executive tapos MDRRM chief. Yes, okay. So yan tabi ang mga good news tabi Director Marsaga. Yun na yan sa mga barangay Ponda dyan sa may sa barangay Kabangan, sa Lugan, Sintro Kamalig, and iba pang mga barangay. Roger. Yan tabi Director Maran sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Ano ang paita? Ano kita? Ultimong report, Joshua James Bino, bago kita magpaalam. Joshua, please come in, Joshua. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Update lang ini dahil ang suminikad na ang mga eskwwerso na pinagigibo, Sir Mar, kan Department of Trade and Industry o kaya DTI Bicol para makapag-apply nin geographical indication o kaya tigapod na GI para sa produktong pili digdi sa Bicol Region. Nagpapadagos na Sir Mar ang programa para sa kick-off ceremony ngunyan na pagkaldaw kung saan sa katayuan ay ni kan DTI nagpahayag naman nin suporta
ang iba pang mga ahensyas kan gobyerno, partikular na ang Department of Science and Technology o kaya DOST, sharing man ang Department of Agriculture o kaya DA at siniba pang mga stakeholders na yaraon digdingon niya na pagkaga sa opisina Sir Marcan DTI Bicol. Sa pagikan geographical indication o kaya GI, mas mamimidbid ang produktong pili. So sa pag sinabing pili, automatic hali ngayon sa Bicol. Yan, gano'n mo sa intellectual property. Correct. Na iyan ngaya, gibo yan, alias sa Bicol, pag sinabi mong pili. O, Jerry, ang Sir Marso, Director ka Intellectual Property Office, tangani ng mag-witness kay ng aktibidad tabi, Sir Mar, asin makapagtao man ng GIA kung ano ang tamang mga proseso para makakuha nga na ng geographical indication. Parehas ini, Sir Mar, ang saro sa ehemplo kay ni, ining Gimaras Mangga. And pag Bicol, ini men sa tuyang pili. So sa ngunyan Sir Mar, nagapadagos na programa, pagkatapos kay ni mapuunaan na kumbaga pagproseso para makapag-claim kita ni GI and nagkapirang bulan man na aagihan kini bago dagos na mapasatuya ang siring na bagay. Ay, yaw si Ma'am Bem. Host? Host? Ano daw? Mga programa sila? Ang may sistema, Sir Mar, malawag ako sa Zoom taod-taod, tapos sa program digdi, iyong isi-feed ko bilang block time program sa tuya. Di mapaaram na ako. Okay. Mapaaram na ako. After the news break, di log ka na. Order tabi, Sir Mar, Diyos Sabino, DCGB. Thank you very much, Joshua James Bino, mga kababayan. Good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. Good morning po, Tabi. At saka sa mga suki natin, mga tugang sa DCGB News Online Facebook page, good morning. Nagatabi po sa Aramon niya to program mo niya Vocal Down kay Bing Ben Boris, good morning. Siring man si classmate niya Buban Tapit at saka si Jobert Losada at saka Mading Cora Balaoro. Tendo ka boss, thank you very much for keeping me company. God bless the Philippines. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng